a. Hi Hmarkhawmawi department chin tak ni lang khawm khawsung hin Women Department tienga president dingin hei um a. Mipuihai ditsakna zarin thin le thin lo in naupang tiem inla khawm ei mawphurna ei tum ka lei hin ei ding ka vai chu ei phur nge naw ding ei tuk pui ding ni sien la khawm phur a ṭul ta lei hin ei hung ngir a nih a. Vawisun hin mipui hung tlang khawmtuhai khawsung notice board-a tara um sawk seng ei ta. Khawsung hin dan a lo siem angin ruithei thil tieng panga dan lo bawsiehai chu khawsung Women Department hin an chungchang thu a ngaituo ding a nih ti kha tu ang mi khawmin ei lo hriet ding ni sien la. Mitkham tu ang khawm ni inla, mitkham, mipui mitkham zawng le naw zawnga um lo ding khan a hei infiel tak meu a. Ei um lem hi chu ka hei ring naw a, tuta tuma hung hai lem hi tu ang khawm ei hei fel tlang sengin ka hei hriet a. Amiruokchu lai zing chun mihriem hi inang seng naw a, a khawsung mi khawm ni inla, dan pawisa lo a, dan ngaitha a lo umtuhai kha ensanin in um naw ding a nih, in chungchang kha ngaituoin a um ding a nih ti kha ei lo inhriet dingin, ei lo hriet dingin, Women Department tieng panga inthokin thu tlawmte ei hei puong a nih, ka lawm e. February thla khan unau Lungcheihai mo lawma an ang ṭhang a, chuong laia ka thil hmu pakhat ṭha ka ti chu, kei khawma entawn tlaka ka hung copy ve chu, eini HYA motto, thil ṭha thaw, nun dan mawi, hrawm ngaina ti kha eini Hmarkhawmawihai flag-a ei tang rula chu Lungcheihai khan an lo nei dai ni ka ti a. Zingkar dar 9 program an ṭan a, zan tieng dar 3 a chen ve kha ruoi ṭhe hun a na. Nunghak tlangval tu khawm hawl suok loin an inṭhung ṭhap a. Nupui, papui, anni lem chu ang tir pan ni lo a na, an bang hiu a na, nisa rang khaw thleng thei vang a na. Khawm chun an tlang phul bat bat, an hmai sen phit in an chang naw hrim hrim a nih, an inṭhungna an thawk khan. Eini chu darkar tawite hmang ta a, amiruokchu ṭhungna hi hmun thuma ṭhe a, hmun hnia ruok tawp an ta. Chuleiin chun nakie ta ei unaunu Pi Rebecca ei la hril. Mipuihai hall tieng lut dinga hei sawm kha. Vawisun hin hall ei bawl hi po tienga umna dinga ei bawl a ni naw a. Sung tienga inṭhunga program popo hi hmang kim dinga, ṭhang seng dinga fiel le ngen ei ni leiin. Chuleiin chun mi tu ang khawm a tharin fielna ei lang siem a. Vawisuna ei program ei puisui ding chun nang le kei innghat a ni leiin. Mipuihai hall tieng program tam tak ei la nei hung ṭhang ve dingin a hmasa takin ngenna ei lang siem a. Le ei guest artist nu khawm ka en a, a tlawmngai hi ka ti em em a hi, a zakuo hak le a puonbihai ve leng en a, a lum hle ding a nih. Stage tieng pang hi khang tieng le khan a lum nawk zuol a, tirpal min huol ti a, a hnuoi tieng chung tieng min hmu ti nawk a, amiruokchu inzun khawm a suok chuong naw a, a um ta char char la ṭhungna hin. Chuleiin chun entawn tlak ding hi sing mi nei lo inlen ve la ni. Ama khawm hi entawn tlak tak a nih vawisun hin ti chu ei zuk hril ni sien la. Zan huna a siruk lak zan ei bei ding a na. Nakie ta hai ri hai le thil dang dang khawm a thiem a la tam a nih. Tlangvalhai khat ding deu kha. Chuong zing lai chun ei lo hriet dinga poimaw pakhat chu, usher le receptionist hai badge zawr dinga ei pek dawk hai kha ei lo umna hmuna inthokin lo ngai seng ei ta. Zan tieng dar 2 inri hmain ei upa Tlangbuon Sawhai ina la zuk inhmu khawm vat inla, badge zawrhai, VIP badge khawm ni sien la, general-a mi khawm ni sien la, ti chu inhriettirna ei hung siem a. Chun Hmarkhawmawi Local Children Band hai kha vawizan ei lo inpuocha dingin ei lo inhril a. A hming ei hung tarlang ding a na. Chutaka leader dingin ei naupang Alex